Kensya kanyaman panagya. Tayo ide. Ito po man. Imbagen ayati apo tayo. Napudno nalinteg iti amin na tao. Kakabsat tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Tapno dapan na kay kari tayo makiranod kadagiti na santo na misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Yatay amin ko na tayo, agkonfesarak, iti Diyos, sa man nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, si katimang ituray ti langit ken daga. Timudam kada si aasi dagiti dawdawat mi, ket itden ti kapya kadagiti aldaw mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na iti umuna a libro ni Samuel. Idi agsasangpet dagiti soldado ket agawid ni David kalpasan ti penang patay na ken ni Goliath. Rimuar dagiti babae iti amin nga ilit Israel tapno sabtenda ni Ari Saul. Agkankantada iti naragsak a kanta, agsasala ken agtutukarda kadagiti pandereta ken lira. Bayat iti pinagrambakda ikan kanta dagiti babae daytoy. Rinibo ti pinatay ni Saul, ngem pinuluribo ti pinatay ni David. Nasair tirik na ni Saul iti daytoy a kanta, ket kastaunay ti pungtot na. Pinuluribo ti kunada a pinatay ni David, idinto a rinibula eng ti bagbagada a pinatay ko, kinunana. Awan dua-dua nga isarunon danto a pagbalinen nga ari. Manipud idin, agim-imunen ken managatap ni David. Imbaga ni Saul ken ni Jonathan nga anak na, ken dagiti amin nga opisyales na, apanggep na apatayen ni David. Ngem ipatpateg unay ni Jonathan ni David, isut gapuna nga imbaga na ken ni David, ipanggep ni tatang na. Pangaasim ta aganad ka, inton agsa panubigat. Kinuna ni Jonathan, aglemeng ka itinalimay dadiso, ket di ka rumrumuhar. Rumuharak tu ako muyog kenitatang ko amapan iji away, paglemlemengam, ket agsauak tu ken kuana iti may bepanken ka. No addaan nyaman ang matakwatak, ipakaamok tu ken ka. Inday dayaw ni Jonathan ni David ken ni Saul, kinunana, Apo, saan ka kumang agaramid, iti maibusor ken na David ng adipen mo. Awan ti dakes nga inaramid na ken ka, kit kinapudno na, dakkel tin epay na ken ka, iti amin nga inaramid na. Impusta na ti biyag na, iti papatayin na ni Goliath, kit inted ti Apo, ti dakil abalegi ti Israel. Nakitam daytoy nga inaramid na, ket naragsakan ka,
Apay nga rod nga agaramid ka iti dakes iti tao nga awan basol na, ket papatayem ni David nga awan gapuan na, gapuna. Impangag ni Saul ti imbaga ni Jonathan, insapatana itinagan ti Apo, asaan apatayen ni David. Inayaban nga rod ni Jonathan ni David, ket imbaga na ti amin ken kuana. Alpasan na, impan na ni David ken ni Saul, ket nagserbi iti ari akas ididamo. Ti sao ti Apo. Agtelekak iti Diyos, ket awan pagbutngak. Kasya nakadi o Diyos, tadardaro pendak dagiti tattao. Kanayon idadanesdak dagiti kabusor ko. When agmalmarlem araw tendak, gapukit nagaduket din dagiti mo bumusor kanyak. Amum no kasano ti kaado ti pinagsen na ay ko, na imatangan met ti panagted-ted dagiti luluak. Saan daunay ayan na ilista iti librom, iti aldaw ay awag ko ken ka, mapasanud to dagiti kabusor ko. Dayto iti pakaamuak nga ada ti Diyos kanyak. Agtalekak iti Diyos, ket iti panagtalek ko iti karina. Agtalekak ken kuana, ket awan pagbutngak. Awan ti mabalin nga aramiden ti tao kanyak. Tung palekto ti inkarik ken ka o Diyos, ipaay kunto ken katidaton a pagyaman. Agsipud ta inispalnak iti patay, ket di mo impalubos ang maparmekak, tapno magnaak iti imatang mo. Iti silaw agranyag kadag iti si bibiyag. Amin tu maited tu ken ka, Alleluia. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Nagpaing na Jesus ken dagiti adalan na iti danaw ti Galilea ket simurot ken kuana ti adu a tao. Naggapuda iti Galilea, Judea, Jerusalem, Idumea. Agraman dagiti disso iti ballasyo ti Jordan ken dagiti lugar ti asideg ti syudad ti Tiro ken Sidon. Adu gamin tinadamag da nga araramiden na. Gapo ti kaadu ti tao, binilin ni Jesus dagiti adalan na nga isagana da ti bilog. Tapno saan ang madipit, taado ti inagasan na, ket nagdidinnoron dagiti amin ang masakit nga umasidag asumagid ken kuana. Tunggal maimatangan dagiti dakes nga espiritu, agpaklibda iti sakaanan na, sada iyikis, sika ti anak ti Diyos. Ngem na inget ti bilen ni Jesus kadagiti dakes nga espiritu, nga awan pangibagbagaan da iti kina si asino na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kasano ti panang laban ti dakes nga espiritu. Hudad duma ke kabuteng tayo, bakat da sumanib nga dakes nga espiritu, no daduma ke kaamamak tayo, nga baka sumanib met kada tayo ti dakes nga espiritu. Nga daduma kabubuteng tayo nga makakita tayo ti demonyo. Nga daduma built-in sama dati demonyo nga nakamulakan niya. Din sa pala na iyanak tayo kaaddan sama ten. Kasano ti pananglaban ti dakes nga espiritu? Do good. Kasano ti pananglaban ti dakes nga espiritu? Agaramid ka tinaimbag. Period. Nagaramid ka tinaimbag nga na impapusuan, ikarigatam ti agbiag nga nadalos para kin ni Apo Isos, agsangit ko na nangarod. Agngarit-ngat ti demonyon, agaramid ka tinaimbag. Ngam no ti pusom ka ti imaulam ka, gura, ayat, bales,
sakit tinakam, panagikumkumpira, panang switik, panagpangato, kaagragsak ati demonyo kanya tayo, ngam no agaramid ka tinaimbag, ilawlawam ta panagkitam ko na natap no makitam dagiti tattao nga tulungam hanga talabagbagim ti serserbiam agngarit-ngat ti demonyo. Basta na impapuswan ahan nga pakitang gilas mo't nga masapol nga picture nyo sayo ipadpadamag ahan nga mabalin nga kasjay. Iso nga ko na tayo ka un sumanib ati demonyo no pasig nga 24/7 ka tinagyan king ka kasaksakit tinakam 24/7 tinagyan king ka kaapal adakes 24/7 tinagyan king ka pasig nga ay talaga ang sumanib ta demonyo kanya tayo ngam no day ada na impapuswan nga aramid kinapakumbaba amin nga aramidan tayo kinapnuan ti panagayat iti kabsat kini Apo Jesus anya ket ti ding agsangit ti demonyo kanya tayo nya ket ti di na pagngarit-ngetanen narigat mo't at no dadumata no adda nga rod kinatangsit tayo ke masair di kinatangsit tayo masair di kinatao tayo no daduma kinakapsot tayo met ikarigatan tayo mati agbiag nga nadalos ngam sumrek mo ilata ke niya pagbabawian tapno sumair kasla daytoy dagiti inararamid ni Apo Jesus nangag-agas adot tinulungan na agpalub dagiti demonyo gapod di nasaya at nga aramid na tanya ti bagbaga ti demonyo iti masakit sakit mo dayta nga maikaten kastamon agbaling ka nga irritable agbaling ka nga managimon agsakit kasdi ti ibaga ti demonyo ngam no ti na Apo Jesus ka agtalag ka iti Dios anyaman ti plano naking ka that's all andi amin ti ibagana iso nga kung kuna tayo kabuteng tayo ti demonyo no dadno makabuteng tayo ti sumanib ti dakes nga espiritu anya ti kapintasan nga aramidan kun ang ardi padi nga nalaing nga kunana ke the best nga exorcism so dijay agkonpisar santo agaramid ti naimbag agkomunyon sumurot kini Apo Jesus dijay kano maaramid dayta anya pa nga rod ti laban na anya nga rod ti abagen na no di pusom ti ikarkarigatam nga agbiag nga nadalos ore nga tang agdippa-dippa dayta nga kuakahan nga mangabak tapaya at datay nga rod iti salinong ni Apo Jesus at datay nga rod ti bilag na pangag mo agtalektam ken ka sip ngeti biag mi waya waya itdem kada kami kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. At may paayo pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo tay paayo mo kuma tamasansan kami ket makapudno kami a makiranod kadagitoy a misteryo tangamin tunggal maaramid dahi ti asakripisyo maipaay dagiti bunga ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo
Podno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tasikaga po itaayat mo pinarsom ti tao, ita kinalinteg mo dinusam ti tao, ita kaasim insalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Kat gapo ken kuana daydayawin dagiti angheles tadayag mo, agrukbab ken ka dagiti dominasyones. Agpigerger iti saklang mo dagiti potestades, dagiti langit ken dagiti nailangitan a birtudes, agraman dagiti nagasat a sirapines, agdadanggay da amang itantanok ken ka. Isa dawatin mi nga ipalubos mo kuma, nga itimpuyog mi met tinapakurang atimak mi kat konami adi agsarday. Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandagan hapnuda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinas santo, kat sika ti gubwayan ti amin akinas santo, dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket tuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, innakam insalakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo, ama ikari kami, ngad dalito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, i David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatum kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikadua kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umarar iti ama ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit.
Itdem kadakam del daw itoy iti kanen mi iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Hindi nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol maili si kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanya ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa maikat, kadagiti basbasol ti lubaw. Nagaasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salay, nga sa mapaimbag tontoy kararo. Kumararag tayo. Apo, iburay mo kadkadakam ti espiritu ti ayat mo. Tapno da kami apinakan mo iti maymay sa tinapay. Sangsang kamay sa kam kumamit iti panagserbi mi ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo.
nalpasen din na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.